Ngani magi pang preparado in kaso liwat na mag-alburuto ang Bulkan Bulusan. Nagkondusir ning simultaneous simulation exercise o SIMEX. An lokal na gobyerno kang Huban Sorsogon kang nakaaging Lunes. An SIMEX, ginibo sa luwas kang munisipyo. Napigpartisiparan kang personalize kang MDRRMO, Huban Municipal Police Station, BFP, Philippine Air Force, Philippine Army, asin Philippine Coast Guard. May medical team managikan sa Rural Health Unit, asin mga opisyalis kang kada barangay sa Banwaan. Sigun sa tagapagtaram kang MDRRMO Huban, masasabi niya daan na mas preparado na sindangon yan in kaso liwat na magkaigwaning aktibidad ang bulkan. Preparado maging ang gagamito ng mga evacuation centers, asin mga ayuda. Dahil na ini sa pag-observe ni kang National Disaster Resilience Month. So actually digdi sa Huban tig sa Gibo ang tig-apod na kumbaga yung closing ceremony kay ning National Disaster Resilience Month. And ini na din so garo commitment ni na magkaigoning test kan sa muyang contingency plan para po sa volcanic eruption. Nagkaigwaman ning SIMEX sa Barangay Bacolod, sa Emergency Operation Center, asin nagkaigwaman maging sa Kapitolyo. Sigun kay Lodronyo, ang nasabing aktibidad, primerong besman na pigkondukta kang LGU Huban. Para na din so publiko or itong mga residente duman aram na nindaan sa indang gigibuon sa oras na magkaigo ng pagputok ng bulkan and ma-identify ta na din sisay itong mga residente na i-evacuate sakali magkaigo ng pagputok ang Bulkan Bulusan. Sa ngunyan, mayo man alert level pa ang Bulkan Bulusan, kaya mayo pa man na nakalatag na mga pagbabawal, gikan sa lokal na gobyerno maging sa FIVOX. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.